Нтӏэ. Сыщыпсэуа, сыщалъхуа щӏыпӏэм щӏэздзэнщи. Шэджэм Етӏуанэ къуажэ жыхуаӏэ Къэбэрдей-Балъкъэрым, Шэджэм районым 1323 гъэм сыщалъхуа. Илъэс пщӏейрэ тӏурэ сохъу иджысту. Лӏыжь сыхъуа. Ар щӏызэрами, ауэдизкӏэ ущыпсэукӏэ куэди плъагъуни, куэди бгъэвэни, абыхэм техуэу кӏэщӏу жысӏэнщ си гъуэгур зэрекӏуэкӏар. Сэ сыкъыщалъхуар зауэм ипэкӏэти, зауэ зэманым нэмыцэ къыттеуар ди къуажэми къэсщ аби, ди къуажэми къыдэтӏысхьауэ щыта. А нэмыцэ къытеуахэм сэ абы ящыщ ауэдэ сабий цӏыкӏуи сэ схуэди, сэ фӏыуэ сыкъилъэгъуауэ ӏэплӏэ къысхурихьэкӏыу, кӏэнфетхэр къызиту ауэдэу щыщыта. А зэманым ирихьэлӏэу си адэр Сталинград дей зауэшхуэ екӏуэкӏам щыхэкӏуэда. Зы нэмыцэм сэ сыкърихьэкӏа ӏэплӏэкӏэ, а нэгъуэщӏ нэмыцэм си адэр иукӏа. Абы нэмыщӏкӏэ сэ сыцӏыкӏууэ, илъэсих сымыхъуауэ, ди къуажэмкӏэ асфальт ин блэкӏти, абы военнэ машинэхэр ирикӏуэу щыта. Америкэм къыдатауэ щыта зы машинэ Студебекер, абыхэм солдатхэр изу ису. Абыхэм зэзэмызэ газетыжь, тхылъымпӏэжь сыт откосым къыди, ар сэ схъумэурэ а тхылъымпӏэжьхэр зэхуэсхьэсу, абы нэмыщӏкӏэ напӏэкӏэ баш цӏыкӏу згъэсти, абыкӏэ сурэт стхыу щыта. Сыт щхьэкӏэ къэрэндащи щыӏатэкъым, тыкуэни дэттэкъым къуажэм, тхылъымпӏи ящэтэкъым. Сэ сурэт стхыну сыхуейт, ауэ зэрыстхыни сиӏэтэкъым, зытетхыхьыкӏыни сиӏэтэкъым. Абы къыхэкӏкӏэ мис ауэдэу стхыурэ напӏэкӏэ згъэсурэ стхыурэ школым плӏыщӏрэ хы гъэм сыщӏэтӏысхьауэ щыта. Школ сыщӏэтӏысхьам учителым сурэт хуэтхтэкъыми, сэ доскам сыкъыдишти, мыщэти, дыгъужьти, пылти, мис ауэдурэ сэ доскам къистхэти, ар ученикхэм къытратхыкӏыжу щыта, учителым хуэтхтэкъыми. Сыт ӏэщӏагъэ схуэхъун жысӏэу а зэманым зэи сегупсысакъым, сэ ӏэщӏагъэ схуэхъунхэр художникыу къыхэсхащ сэ илъэситху сымыхъуу. Ар ауэдэу екӏуэкӏа игъащӏэкӏэ, нобэ къыздэсым. Абы нэмыщӏкӏэ зауэр къыщыхъеям щыгъуэ ди адэр, ди адэр щӏалэгъуалэ псори дашт зауэм кӏуэн хуейуи, абы ди нэхъыжьхэр ди гъусэу, си анэри едгъэжьэжыну вагон хьэпшыгъуэнкӏэ ар зэрыдашри, абы щитӏысхьэм си ӏэр сшият, ауэ ӏэплӏэ къысхуищӏыжын емыкӏу къилъыта, емыкӏу щхьэкӏэ а зэманым адыгэ хабзэ ткӏийт, нэхъыжь щытуэ уи сабий къэпщтэну екӏуу ябжтэкъым. Абы къыхэкӏкӏэ сэ сыкъищтауэ щытакъым, сэ згъуэгыу, мис ауэдэ иужь дыдэ ди адэм ауэдэ ар сэ илъэсищ сыхъуатэкъым, сэ сщӏэжтэкъым ар, ауэ ди анэм ауэдэу къызжиӏэжауэ щыта. Абы нэмыщӏкӏэ мис а репрессие щекӏуэкӏа илъэсхэм 1322 гъэм ди адэшхуэр Ефэндыт къуажэми пщэфӏкӏэ къыщӏалъэфщ унэми, чекистхэми ираубэрэжьауэ щыта, абы нэмыщӏкӏэ и къурӏэн зыбгъупщӏ иӏэти, ари къыщӏахщ Ягъэса пщӏантӏэм дей. Езыри Сыбырым яшэри къигъэзэжакъым. Абы нэмыщӏкӏэ си адэмрэ и къуэшри тӏури зауэм кӏуати, абыхэми къагъэзэжакъым. Ди анэшхуэр пщӏантӏэм дей къыдэкӏти, плъэуэ щытт. Кӏуэдащ жаӏэу, ауэ къэкӏуэж щыӏэти, къэкӏуэжыну пӏэрэ-тӏэ хэт си щхьэгъусэ, си сабийхэм щыщ зыгуэр жиӏэурэ, ауэдэу ежьэурэ илъэс плӏыщӏкӏэ куэбжэ дыхьэпӏэм дей махуэ къэс къыдэкӏти, сыхьэт ныкъуэкӏэ щытти, щӏыхьэжу щытти, ауэдэу дунейм ехыжа. Ар щызэжьэ зауэм и гуауэшхуи тлъэгъуащ, абы и адэжьу зауэ нэужьым укъэхъун жыхуэпӏэр гугъут, цӏыхухэм шхын яӏэтэкъым. Гу цӏыкӏукӏэ нартыху цӏынэ Налшык бэзэрым километр пщыкӏутхукӏэ тшэти, нэмэзым дыкъэтэджти ар тшэти, тщэт абыжми абы зы щӏакхъуэ ӏыхьэ къыщӏэкӏыурэ щӏакхъуэ ӏыхьэ къэтщэхут, магазиным къыщытщэхути, къэдгъэзэжт. Мис, мис ауэдурэ сызыхуей сымыгъуэту, щыгъын симыӏэу, тхылъ симыӏэу, тхылъымпӏэ симыӏэу, къэрэндащ симыӏэу, ауэдурэ сыкъэхъуа. Ди анэ закъуэ фӏэкӏэ димыӏэу. Ди анэ закъуэрикӏ, арикӏ школхэр зэӏуихыу абы щылажьэу, сэ жэщ ныкъуэм сригъусэу сыкӏуэти, а школ партэр ар псорикӏ игъэувти, ар къилъэст, псы, псыр Шэджэм, Шэджэмыпс жари, абы къитшу километр ныкъуэкӏэ кхъухькӏэ тхьыт аби, школым тхьыт сэ илъэс еханэм, класс еханэм сыщӏэсуэ, фонарь цӏыкӏукӏэ, фэтыджэн фонарь цӏыкӏу тӏыгъыу абыкӏэ тхьыти, псыр тхьыти, мафӏэ ирищӏэт хьэкуми, а псыр къигъэхуабэти, абыкӏэ а къомыр зэфӏэкӏ абы ищӏыхукӏэ сэ сурэт стхыу, нэху щыху сэ сурэт стхыу сыщысауэ щыта.